luluan na binarsangapan. Permisi so dia muna. Raja di pangalaban panaboli pada datang hula-hula namin. Do dihabu akainya namin sa luluk na buat kami jo satu kit dua ni gondang dihabi pun dia sultan. Oleh jadi soni ba dihita sa bona hasuto. Di partua ni na dua tahun di nung mararama. Ikolas dorohatta baboraton. Ikotiur dorohatta baboraton atau tabua tua ni gondang. Lau bamuhai gondang di ulauta sadarion. Atau di hamuna parmusin nami. Nungaridik kami di sos sabona hasuhuton parlobibo para ni na dua-dua namion. Baik damang maso di kami amang gondang mula-mula. Jolo alu-alu jo parmusin nami tua mata di mata. Asanggian ditologi ulau nami di bagasat tikio tiar mulai sian nama mulai satu nama ujungian no. Baik damang. Ngadi beko yamang alu-alu maso tu si tuan natoro asa tung agiat do natoro pon mangolobi manang yako kami sa wana hasuhuton di budian ni dua-dua namion tu sada na tu hibas na kami sa na sabona hasuhuton baik nama atau ngadi beko yamang siajur mula-mula siajur mula topa baik damang dihami kodang mula-mula laos pada umatu kodang sopa ngadi beko yamang di tikion neng liatan nami mana dua-dua namion asal giat di budian na tung liat panggabian liat parhorasan dumobi di pasah debata di hami sana ni rohai di budian di dua-dua namion beda bang abang
masih kok di beko ya mang karena nunga saya hubungan tami to di gondang nami atau dia muna par musik nami beda mang madihami tidak hubungan tiu ma bina itu baru mana beda mang ma si tiu nas padu ma tuh asapa. Mau lihat jadi hidupnya dihitakai pasok di Kikion Pajukpa di bagasan ahi pasong terlumui di ulau par saur mautlaun ni di botokon jadi ada orang sopa sahab dope ulos sabuk di botokon di hamuna at kaberetku boruku nang kapahupukku sa luhut na pinopar ni ibotoku nang usarong maduang molo hupatangi-tangi do mulai din usahat ta magsuson na di hari minggui tumatsay tabuk hutangihon dihaburjom muna dihasadaw ni roha muna sa luhut na hamo pinopar ni botokon mardami sonang batok kamu jangan nunga tulilengi botok komar sait tung seharo hubege hamuna manang nama guturun manang maspadohan di nama ngurus ibotok kon asimat torare tuaka marhite tangyang nami tuamu na saluna akaberekku boruku akabawapuku ipasu-pasu tuaka batok kamu saya dilihat mati hamu na tong sikat-sikat jang umur di pasu-pasu tuata karena dia menyeruh hamu doa pikiran muna di pasu-pasu tuata karena jinaman di tangan muna di pasu-pasu tuata saluk na kapinopar muna imata yang namin sekali saluk na tulang muna alani hata ni nama biru na bandok belgaruin na tiang di rumah belgarut yang di rumah kumbalgam masan di sopo nunga sikat jang umur di botokon di hamuna saluhu na pinoparna sugat jang matong umur murah karang poso matutu tulak asa sinutobu matong di dulu ni tabian di hamuna saluhu na akka pinopar di botokon di hamuna mga lulu-lulu setotong mamotong ilungan ituan jalani pos nurahatku maghiti tangyang nami sa nahami tulang muna akka pumuna di sono yakka pahupunami nasorong nabila-dana ipasu-pasu tu hatta magtong dapo tanang kabus-pasu asa ketong marlas di ruha yakka pahupu kakana bersikola ipasu-pasu tu hatta magtong nabila tu hatta mabisuk di bana asa boy satu na perasaka man ni rohana boy gabi anak nasa dia rupat tadi rupat muna nang dizulu di tu hatta nang sungonima yakka na met ibur-bur magurang magtong jadi dia hamu nak kabar kusudin saur berdua mau totok songo ni botokon iba tayang nang cakal tulang muna sama saur berdua sudah mu pinopar ni ibotokon nah jadi urusinya dia urusi buka jadi semua ni meto tiga tahun misal po di Pangiluhuro itu ulos matua ano pasatok kutubo tulus ketutang yang nami itu gajang dong muhum alan itu los odo pasatok kuna gabi sabuk ulos pasirangan ulos perpuri sak kami botong ulo pikir-pikir itu ku itu Maeda pinopar dia pumatian kita ada dua nama bersyukuran sonari to kuga berangkat to salahku mak baik ada itu boslah aku di Tuhan bertanya mam itu senggi matong dijoi dia itu atau di jamuna parcabar ho disuruh nak pinadari di Tuhan
makanya nami itu pula kasur matuhu aku dengan kasur matua ada song kacang nomor mama yang kacang nomor panggil aku itu ada nih itu pasal tu nami ma ulos parpudi ulos pasirangan tu itu lah selamat jalan mariho selamat tinggal marihami akai boto maka saluna nangaka para mamu terlumowi ma di penok parmu saluna itu pura masa tayo matuluson mama jadi isoni betul kuda isoni mati amuna karaku ikut beromo ramang sekala batam terus baru amuna nasa lekore pasal itu mulai sekala ramang dia katulah pemangkar musik baju sa di persirangan kami semua kita di persirangan kami tujuh nami on Marsirang mahapin. Ayo Oma. Marsirang mahapin. Yesus Maha Kuasa, Iba idong dalam nabi pabaratokoda uli maroham sonang maroham di labung ni tuhami tinggal mahami di portibion selamat jalama di dainang mau diate gabe jala horas diaka agiku sem kawan kabar paribat yung abe tulang mabasat kami madu tulang nami tikyom musek kang baru nami nang kapasatan ulos sabuk nila porpon sudah unang nami asa balik tang mapagabe tumagdawis doon ari mo magabe ka papar nila porko kolektibo tokku ala totong doha mo masih paulo luluan matutulak sa nagkasuro sa titigaras mo pasatan ulos nila poron sa mga muhoras magul lilang magul dala sa nagtotong hita horas teras matutu si medua nami isondo kami selalu atas nama para di penegak surang ulu mengapi dengan wakil dong asabaran nami ima borum si pedue ima siatu seluruh bulan las dirahu tulang kawasa diamuna tulang nami selalu nahu saya para di panapura isondo roh kami para di putuku gas pasina katulang na basa ima nong takas ison nak tulang nami nauk sawu madwe ada ko panggilan nami tok katulang na basa natula tomat dari bata saat satu dulu kamu saat satu dulu
Mau tuharong na orang lebih ikut tak kasih saya juga. Asalah surani bedan nami, las nang rohani pertodon nami. Patarida matulang di naroan atau hari tuho. Ati biharang tidak dah tulang di kulo tak kas bolong napan. Opukta parnapuran ima nama mu pusopuk sebayu siap tuda. Apa tak kasih nak tuhan saya katulaku. Alameridion itu lang yang dodok tu seorang penawa kami. Kami sana atas nama Poparnya Putu Puri. Kangalani gudang nak katulang alani niaka. Alani otik itu dalo. Alani sombani ada bu pasat tangan katulang. Las marwani beda tulang rotok karena tulakku. Sapu dijar-jar sapu sedes maju. Marsoba hangro. Atas nama Poparnya Praja seorang lumobi hanya atas nama Poparnya Putu Puri. Soalnya mah panggilan nami. Dihamuna tulang nami dohom na tulang nami. Siduk putih hanya katulang nawasa pasat tangan nami. Akatulang. Ados tahinan dok kasih medak atas nama tua guru sinopay. Alado dalam ditang yang nami lapas satu tu ulah nami satu lang nami si medua nami. Baju amang gau partisi. Shalom. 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 Ingat kau. Parjul sehari tamadok mulade di bata pernah bahasai. Dia relo dengan lima kuita tubuh berduka cita ibu mansor madua. Tu kalau buruk kudison do naboru sudah keparangan beberapa bulan asal pun pagi pengontrol awal 26 begitu saat tahu dibangun untuk 7 bulan buron 2 euro ala itu tuh tayangnya buron para mana yang kami jika Tuhan itu kui kami lebih terpilih bupati di kabupaten Kupang sebentar ala itu awang buru na buru menurut piau terlambat memang ala dikasih bakku loh ala yang gongolokku tuh na buru son teruwe para nila buruan luar biasa loh itu sadabe mau di lupa apa rodo hamu tuh paniar alanya ala ngolok jadi ope tuh buru son na buru gongolokku dong turut berduka cita yang sedalamnya atas nama pemerintah Kabupaten Kupang Seduta dan ope soalnya punya kita dulu menokku berbahagialah orang yang berduka karena mereka mendapat penghiburan dari Yesus Kristus. Semua lima hatan kami oras. Jadi pasatan batu atau tidak tubuh namin narok dutan. Kita na berdoa tubuh son. Tuhori nilak kaling martepuk umar bona sakalang. Jadi marisabihan at tamang baru. Kalian kulo atau kulison. Hula-hula muna nagagay. Lian dirohanani. Ikubanon nami do parhitian nami. Tuhamu sudah kalenani. Iboto nami berupa ulus. Alai majuhar partikian akarajan yang baru. Nasa tolak igogo nami usahaw kami do mandok tuhamu. Alai sesuai dohot di parmonting namang baru laujui. Hante tong nangboy pasat tundulos jala alam do hata pulau ujui ngadokon.
jolo matua ma nagborumunon alatong do marburuhan alatong do Panginoon namin tong dang buat tercapai. Jadi sudah naik kerajaan yang baru. Basiban na rin kami. Mungkin iyong magagay patokan dihita dubangon. Basuday kaulaw na rin kami. Bola petong walang kataw pasat kami. Bamalati ma tutuhani. Dauli tulang. Basilonon nani ba sa pisadana maruhamu akka lainami iboto nami tujuan niaron lasoni do dihamu talang baru Oro tulang. ala kebetulan nak di jauh hamu udah tulang bona serta bisa yakka dongat tubuh nami leban nasen naga seribu dohot siregar ala losami dotong persiap di ulau non batung sehari jongkut teh kami nyaman dukuk kata banung uli mau rasa ka ang baru Dauli tulang. jadi tuki dia bagus monika pasak matu oh baba ibu tonami lainami berenami song-songon hidup pokunami di harunan persenyum nami ala kibitulat do kami do si besabut nas kami musedo belum university di sudene kale di harunami montung sokot dia benon harunami ihuti akabom sokot eme nomor ludu unang nilai kamu halai tam yang namima tangyo kamu anggen di tangyo tuata tang yang nami jadi udah si di amak kalekku di pertua ni naburo molo habis yang hulu persian nang siber sabut molo mamereng rupa iba si jol itu alai molo mamereng iba nulau sepudi do hai matam yang tutuani ang giat sok prasusong monon dustahimu unang masih tardoring namu ima tam yang nami asa dusuramu lao pabaraton naburo namion Ibadah persatukan ni, imahata siap kami gula-gula muna persiap mulai. Ini bereku sepuluh. Oh, itu asal dari mana? Sahari masuk mahami. Sido sudah sabut. Mana tu sudah sabut? Kami tulang. Jadi mau kau nak siapa? Negara seribuan non orang bukit itu. Oh. Nah, huele di mana salah untuk kami. Kariro orang boru. Lanjut patulang ala ni abang udah usia pula dong ya. Iyo, Nauli. lima nade tahun nih. Nah jadi bersihkan nade. Oro tulang. Iso lima yang orang tadi. Iya. Iso Roma tulang. Antara tulang mudo peridam. Lima di pasar tulang di motokon. Tayang nama itu tulang terdata. Saya nama rohamuna dan dusna yakka rohamuna unang arong nasi batu tuan nade. Saya batal umum ma ibere kupung sekretariat la brera ona ma amani so jala konsuki doto burura hamuna ona maina a rangkum ma akan imon idamon aka popumi sirira la burura pasu tu hatta mamu sigat kamu kamu laho pature tore ora kang imon do akai damon sudi teh ade ona masih kak ni Sibantu amon. Berura, saya si baruan itu hanya tong dibasikuk ma akan dari kodi. Di hamuna saluhuna akka bereku pau puku. Sudah ma bilopar ni ibotokon. Ima yang nami sakka tulangmu. Subuh di mati narong. Bapak tua, siloromo. Ada bapak tua. Asik kobe. Jadi sangoni ma. Tulang mau pesatan na do berjuru tulang nami lu berteruan. Tulang namin aku gimana masalah aku urus-urus lapor namin senggit maju saya Tuhan tema percakap di sini jadi itu lain namin buat namin itu namin pos
sorak mengidaw. Lam tu sada na maroham na. Sehat na ang suli pancan muna. Jala gabi akan na niulah muna. Nagudang beranak kaning na nilukun ka kami hula-hula muna. Bahasa ini mas kami turun mulai ada. Muluntik kibar nasongkot atau makmunaon si Jarod itu lang mahami si Oping doon si Buya. Sebenarnya iko palilong na mau nasi kada mo hami. Walang nanong palilong tangas kada bihita. Alana on na terakhir sekali di pada datonok do hita pajumpa do si Buya do si Oping. Alay bola dong palilong di tamu maju hami pati totoo mo dong nami do hami. Apalagi manhidehon yon dari nami tulang munaon. Ay kung dia masugod na tulang munaw, o pagtuwa dati, ay padohon-dotok kamu manaw pa. Jadi maksud tu di si, walaupun di masyarakat di mana pasugod ito, kamu na manang di paratuan, tuna nami, tuwa muna di bulian ni iboto namion, sadaha muna, da ati adong pihak kamar ke si bulian do si Oping, da tongmo tamu. Jadi obat tu pada data ni, sebenarnya secara pribadi aku itu naikon, amani Israel bingung doa ulit kudo. Di mana basugi doanya bahasa orang mendalan ulo Spanyol. Aha mendalan nami. Alay ngayon dos ni rohani hutang unaw. Abi martoro pilang laku di bersugod. Abi pindairi kutani papakan berdalan di Sudion. Hari itu yan, jadi molo pe horak kata di pasatan. Gauli maroha, badan laptop di muna. Soalnya misalnya nabi sa kami tulang lulu muna berkesulian. Kami sa oras. Dahuli na. So nilo yang permisin kami. Besok kami hula-hula suntuk bolon dinalain mga lihat at tinadunglan. Kalau ulah nang pasal kami mah upagilo kami tuhamu. Doktor Laubar isi. Jadi damang mak.
namin si Jalo Tulambona. Ng Panginoon, ikaw papuhonon mo no, sulitan niyang nireza, pasupaso sa luho na pinasahan ni lumubi niyang hula-hula namin, ikaw na kung pambuzabu, lau papuho. Sa sali meron namin ito, ang tulangan niyo. Wala na ba ang guru? Bisa ulang kali, ano ko bisa ulang mo ang guru ito. Jadi waktu kamu kali namin at boto namin. Goki matulang do. Rohamu, mana bahami hula-hula muna. Mardongan hebeng. Siluhanan namin tuha mo ka Raja ng Baru, kali namin iboto namin. Say, satu hatta mat tutong, napok mo balos li. Bolohami, kaulo mo holan perhitian doon. Sa tagyang dumayon namin. Say, napok mo mayatong tujulan niya ron. Balos li na dipasak mo na tuhami. Asa sursuron namin matong. Sa minay, doon namin matuhamu. Balitang mapagabi, tumudal hos taduan. Ari mo matutong gabi, bolohamu tutong masih paululuan. Batutu. Asal dorhaluk kamen na tungtong nilobu talipasan tali horbo. Pepeng sarma dua mahamu sudah kepeparan ni napurungkon. Sa tunamar ini sa tunamar daro. Batutu. Asa sa men na sulun sa kitigaras. Sesa mamu tutong leleng mangulu jala sa suras. Batutu. Dia mau permisi kami. Asa tinahog lentur na tuban penuhatan. Dan mahami diham setuju las padong waktu hasatan. Mau natin, jadi ulang dulu kami masih acara kami si Jalo Tulat Tobu. Jalo kami. Oh mamu tulang, udah nami si Jalo Tulat Tobu. Siya turi na siya si Hoja, manang siya lobu tolong. Do siya lobu tolong. Oh itu. Dihita sa luhu na hula-hula si Jalo Tulat Tobu ng salpu. Dinaong marujung moru na boru nami ima o pusimon boru na baban. Dison kami jonjong sa luhu na hula-hula muna. Ima madoh hata naudi tu hamuna sa luhu na paparna boru namion. Asang giyak madudu diburian ni na boru namion. Dihamu sa luhu na pinokparna. Marhita yang nami asang giyak si sara udot tamu seratai hamu diburian ni na boru namion. Las alanima tutu Panginoon namin ito magkaribata di sa luhod na pinagparna boru namion diak ka na mehmet takas may itu iburu-buru magurang nang diak ka na di persikola pe ilihot tuan mabisuk na kapstaran tuari na mangiudon nang songonima boro tungarong pinagparna boru namion diak ka na utang pamatang na totoo matutu di patulot tuhata diak ka si rokak mentordi rokak mamay sa tuna sa rumah moro tungarong itu diak ka na di perkerejoan Sai mas tuhat naman dia kabar nabi di leon akagogo nang songoni akka torang dipikiran nang songoni mari propar na pornamion dia kanang madua sai tabat tuhat tamak kesigajang niumur ahi pason asang gia tutu di bagasa kai pason pinopar na pornamion dia kana marugudogus du ni akkana poso las alanima tutu diulota sadarion ang gia mari tuhata dia katiuri akka ari asang gia marasi roa seruna surina akan utang muna gawi marsahat tua tamat dari mata nang songoni marida sa luhub na totok kita dabota pasupati sa tuhata ganu marsara-sara Batutu. tohon nai mason hatan na madua asa bitang mana ruburis obum na sumarok totong itu di rodang ibulan diburian ni ng boru namion sari pa sa tuhata matuhamu ana riris boru torok dongamu na may sahat na sa rumadua Batutu. asa huzur na pakonga tinobot may tuan tabian tulia hausan huna pinopar na parabon bago naman sa dusima mo na potan akka parsaulian Batutu. asa saha masauli saha tubatian nunga ho sa tami hata nauli hata nariga tuhamusan huna pinopar na paro namion saha mahu tu parkurasan saha ma tu panggabean Batutu. siro kami kami ang buru asa rojo kami manabili pinopar na boru namion Bedarang majo godang mulai-mulai las godang jo tu godang soba
dia memperhorasan, dia penggabian. Asa rojo kami mana binabi saluhna, pino pernah baru nami on. Baik damang majo godang lihat jadi.
tulang na basa na tulang na lagu nang tulang ubod namin ang padiban namin sa luhod na tusoni pero ang dalan ni sob bani uhuk namin tuhang wag katulang na maulod to sabi pali asmay mulo tungarong huli tuang kita beto na mangibuton asa doon namin makatulang las mau ni baru las mau itu di muna ipas mahami anak kubuna maulate madi tuhan ta maulate madi hita sa luhod na soni makatulang na tulang. Grabe mang boro. Mula di mari matangi ang mga tumat na bata. Asang giat tutikyari ng ro. Gawe na niula muna siru akapapahamuna. Martaba-taba di hamu biak kasila siroha. Matututulang. Paso katani ka na madua. Siru ang matibaho di garda ni Robian. Oras mahami na madyalo. Tugada na di hamu na makalian. Matututulang. Amang na marona namin. Tinahu mo tiyo pinay tupanuhatan. Kay damang mas tiyo las baru matuhasatan. Melaju may tabuse upasa Ma, tabu jitu hatta. Dinengkan di basa na daot asini rohana. Dinang magkamuna. Na tua-tua munon na bornamion maralaman. Anggot asimat temrohani Tuhan. Dihamuna salu na paparan na. Sanggi matutu taba papanggabean. Taba maparhorasat dihamuna. Pitahun ni amata na martua di bata. Nang disaluhu na dia karya ngoluna takas tutu nung magodang denggan gok akafuda akafasupasu na dipanasa na tuhamuna dia kafoparanna nang dia kanawarahamaranggi peok pamumay tutu saluhu na dibagasan rohamuna ulahok kamumay asanggi tutu lam dipudian ni na tua-tua na poronamion tamba matutu dihamu pangkabiyak tamba madihamu pasamotang tamba madihamu hasangapon tamba tutorok na madihamuna nang hajol maon matututulang. ilok na tua-tua molosada na matua ipudian na do hinaulina molo marsada hamu saluhu na takas taidama tujulan nyari jala tafangido magomos tutuhani anggiat di budian ni naporo namion asa davok madihamu panggabian davok madihamu parhorasan asa pinatikon hujur main na di topi ni tafia tu dia bahamu tutu seluhut na mangalak tapoparan ni naporo namion tusima muda pas samotan davok panggabian davot parhorasan Matututulang. di siaran dia tamang baru lu ngatakas sabi di son di jongjong ala di sok kami wah mamang baru marsabtu samahita molo dia ada tei gula hunod tadu alay binna falahu sukut wah mahamina satu ba jadi percaya jarak-jarak kita kemang baru ate udang bersia-sila ben. Jadi asa doon na may tutusong na natutua. Taki mawalang galingang majalah galingging. Dibudian ni naboro namin ang sarma tuwa. Asimat tumurani Tuhan. Tu madihaw partai baru lumalang. Doon puro muna parmas jala marhemeng. Matutu. Asa balgawen niya tinggeruma balgat yang isopo. Nung nagami naboro namin ng sarma tuwa. Pinta-pinta namin tuamata na martua di bata. Asimat tumrohana sayong gabi ang mahamu pomparan na uposo Matututulang. asa sa solo masama tinogutubot tiyak nung asa tabi di punggun alaman namun alaman mo na saha madihamu na panggawian saha madihamu parhorasan Matututulang. jadi salahnya mong borot tersebut dia mau duduk na usay Jadi ulala adong buti may tulang. Adong sa das sinabuan no ano ima inong namion. Tontok pa hamu di siya langsung mahamin no mano-mano bahwa tasong nilo doon namin tulang. songo nila Kalau aku mong mah kontak mo na tulang. oh ido so nila kita mabate mau lihat tema tutu so dihamu amang namalo nami ala las marmula do gawe marmula horas may damang jorang kodang mula las pada mo tukod ang sabah las pada mo tukod ang liana
Ku